Sepela bagi sepela nyaman, sepela nyaman, sedaya lendang. Ipinate adini kangen, yang kangen seninen dengan. Ya kangen seninen dengan. Salah jari. Salah jari. Baiklah hadirin sekalian. Baiklah, para teman sekalian, mari kita saksikan bersama yaitu Esra dalam pembuka cerita. Islam yang pertama ini dinamakan Esra dalam pembuka cerita. jelas, selamat berjumpa ibu bapak yang hadir pada malam hari ini. Sebelum kami melanjutkan sepatah dua kata terlebih dahulu, kami minta maaf beribu-ribu maaf. Apabila tuan tak kenal sekalian, di malam yang gelap ini, sehingga bisa menjadi terang, karena kami dari anggota Haradus Kubur Bulu akan coba-coba membawakan cerita, yaitu cerita Perang Demit. Apabila tuan tak kenal sekalian, semoga di antara kami berdiri di sini di hadapan Tuhan, kami bukan kesombongan di antara anak-anak malam kita yang main di sini. Saksikan dan terima kasih. Selamat menyaksikan. Baiklah, para pemirsa sekalian, ekstra yang pertama sudah berakhir. Kini kembali yang pada ekstra lagi, yaitu ekstra yang kedua kali akan disampaikan oleh tiga orang dari kawan kami, para pemirsa sekalian. Oleh karena itu, mari kita saksikan bersama, yaitu dari ekstra yang kedua kali, yaitu dari pelawak. Nanti dari. Keceng dateng doang. Hadirin sekalian, mari kita saksikan bersama, yaitu Ezra yang keempat kalinya disampaikan oleh satu wanita kami persilakan. Nah, nah. Dalem intin ari dateng doang, mun sempai sesempat lime benang beleq ari pedome. Sait lalo. Ndeq ku bani, bait tepedue, tepedue, sakit lalo. Terus sekali kita tuanin, tamu guru di dalam talon. Mulai nyanyi, bagi keserayan dengan wasa sidi, berjanji setia. Kita bersama bagaimana langkah dan gaya yaitu dari Islam Dapur. Yang pertama. Tari Dapur Terpenuh sekalian. Bagaimana langkah dan gaya yang akan disaksikan oleh anak-anak pemuda kami. Dan semua kita saksikan. Nah, para penyuh sekalian, sudahlah. Yang pertama kini kembali akan segera untuk menyusul yang kedua kalinya. Ya, para penyuh sekalian, ya, yang kedua kalinya. Bagaimana? Juga dua bangga dan jaya akan disampaikan oleh dua dari Kapolda Woda, yaitu beranjak kepada pokok, yaitu bagaimana Inaq Bangkol bersama Amaq Bangkol. Halo. Nah, ini sekalian, inilah Amaq Bangkol. Meni idap, meni idap, kangen dengan. Ndeq gini tindoq, ndeq gini tindoq, ie doang penggibah. Seninen dengan, seninen dengan, lantoq siku gangan. Bebek liwat, bebek liwat, iku paran doang. Nasi panas, nasi panas, araq-araq keriki. Toilet tie, toilet tie, maraq belahan botol. Manis mate, manis mate, dicari anak todong. Aja aku tunggu, aku tunggu, ini kuat. Kurang ya jelo belangger. Wayah lu kurang mele-mele umur. Demi. Allah. Mele-mele umur sayang toaq. Sayang toaq araq. Masih mele kita-kita petis putih. Angkong putih. Iya, tak penyesalan. Kedua. Tiang aran Amaq Peloco. Seninaq aran Inaq Kedeprak. Aku seninaq aran Teket. Aneh, inget sekali di gelanggangan. Aneh. Ndeq payah lupaq lalo gelanggang, aneh. Laguq siq pinati, siq pinangen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kenalan saya dulu. Saya aran Perinaq, asli aran Inaq Rubaq. Laguq timaq Inaq Rubaq ni gagah ganteng. Timaq jongang-jongang laguq lumangat. Aran dari Agnes Monica. Aran semame gede nama. Laguq timaq aran semame kenu dendeq, laguq sedendeq anu. Nah. Kode-kode sipil kedit laguq panas. Adeng-adeng ngoning laguq, wah. Wah, agama. Aran kembeq kelalu tekus. Laguq ketekus. Sehingga seruan senine kenani pengitaq ke araq ruan Tris. Oh iya, kenai garam berundung kance Amaq Bangkol. Laguq araq. Ono syarat ni di gelanggang ni. Asun di nini bedue anak, ono sie perkosa. Laguq tao perkosa kenu, seding tembok kenu. Laguq timbang teperkosa si Unus. Asun laguq ndeq bedue anak. Amaq Bangkol. Ape ni rung-rung, ape ni fitnah-fitnah? Ndeq ape fitnah. Lamun kirang fitnah bangge leq semame. Ndeq ape bangge. Tetu-tetu kamu bangge leq semame, ndeq tame surge. Lamun kayak bangge. Laguq aneh, kita laguq ni, ndeq bangge, no bagus lalo idap. Ya, nah. Laguq ni. Aneh. Enggak salah, saya bagi cering ni. Kamu makan leger itu. Leger, maka idap-idap, maka tuluk lalo keterus. Tuluk keterus. Tuluk Nah, laguq ndeq. Cun. Nah, engkah kene congaq. Timaq nempas gigi ke laguq manget. Pameran lalo, tiaq-tiaq ape gawe buah beli, makan pameran. Mai, coba angen julu, mai. Coba ape? Nada telo kapenawar atinang bunda. Sekarang zamannya pak nyalah rupa-rupa. Ada yang ingin kaya tapi malas kerja. Banyak orang sekarang yang sok tahu, padahal dia memang tidak pernah tahu. Ingin jadi penyanyi dan pencipta lagu, tetapi caranya memang tak tahu. Oh, inaq kelangan napi semame. Lalu kerjanya pasti keliru. Mencipta lagu-lagu yang pintar. Entah sengaja, entah keliru. Goyang! Datang saja menjadi penghibur bagi kami sayang-sayang. Ingatlah lagu gaya dermaga yang indah. Ada seloka penawar dati membuka. Jika rendamannya banyak rupa-rupa. Ada yang ingin kaya tapi malas.